Želiš da budeš uspešan, da zaradiš mnogo novca, da budeš priznat u onome što radiš. Do toga se ne dolazi preko noći, niti postoji čarobni štapić, ali postoji osoba koja ti na tom putu može pomoći, a ona se zove mentor. Ostani do kraja uz ovaj video i daću ti 5 ključnih pitanja i odgovora vezanih za mentorstvo. Moje ime je Vladimir Mladenov, ja sam konsultant za digitalnu transformaciju, a već nekih 6-7 godina radim i kao mentor, kako pojedinačno 1 na 1, tako i kroz mentorske programe u grupama. Mentorstvo je sjajna stvar. Pomaže vam da od one tačke gdje ste sada do tačke gdje želite da budete stignete u najkraćem mogućem roku, učeći iz iskustva nekoga ko je taj put već prešao. Idemo na prvo pitanje, šta je mentor i koja je njegova ključna uloga? Mentor je iskusna osoba koja pruža savjete, smernice i podršku mentiju, a to je osoba koja je došla po savjet kod mentora. Mentor pomaže mentiju u profesionalnom, ali i u ličnom razvoju. Kako izabrati mentora? Zapravo je vrlo jednostavno. Birate onog čovjeka za mentora koji je postigao i dostigao ono što vi želite da postignete. Ako želite da se obogatite, birate za mentora najbogatijeg čovjeka. Ako želite da osnujete kompaniju, birate za mentore ljude koji su osnovali svoje uspješne kompanije. Na primjer, ja sam konsultant za digitalnu transformaciju. Bio sam direktor u 2 digitalne agencije i radio sam kao rukovodilac u nekoliko velikih firmi u e-commerce sektoru i u sektoru marketinga. Sad ako ti, na primjer, želiš da postaneš konsultant, obratiš se meni. Ili ako želiš da postaneš direktor marketing agencije, ja ti mogu ispričati kako je to i koji je put koji sam ja prešao, koji sam izazove ja naišao i pomoći ću ti da ih prevaziđeš na lakši način, na bazi mog iskustva. Naprimjer, ne mogu da ti budem mentor ukoliko želiš da otvoriš proizvodnu firmu, fabriku, jer ja nikad to nisam radio i samim tim ne mogu da budem mentor. Koje su glavne odgovornosti mentora? Glavne odgovornosti mentora podrazumevaju davanje konstruktivnih povratnih informacija, deljenje znanja i iskustva, pomaganje u definisanju ciljeva i motivisanje mentija kroz izazove. Na koji način ti mentor može pomoći u dostizanju tvojih ciljeva? Prije svega iskustvo. Iskustvo je ključno, ali ne samo to. Mentor može pružiti podršku u razvoju veština, dakle naučiti vas nešto, podeliti resurse sa vama koji su ključni za vaš razvoj, jako bitna stvar, uključiti vas u njegov network, odnosno upoznati vas sa nekim ljudima koji su ključni za vaše uspješne dalje korake. Dakle, ukoliko sam ja mentor čovjeku koji želi da se bavi digitalnim marketingom, da krene da radi u tome, ja ću njemu naravno reći korake koje treba da uradi na tom putu, ali ću ga i povezati, pošto znam mnogo vlasnika agencija i znam ljude koji zapošljavaju, povezat ću ga i preporučiti ga za taj posao. Dakle, to je uloga mentora, ne samo da vas ostavi tek tako, nego da vam pomogne konkretno da dobijete posao u ovom konkretnom slučaju. Kako se meri uspjeh mentorskog odnosa? Prvo, kroz ispunjenje ciljeva. Dakle, došli ste sa nekim ciljem kod mentora i da vidimo da li je taj cilj ispunjen. Da li ste dobili posao, da li ste osnovali svoju kompaniju, da li ste zaradili novac. Ali nisu samo konkretni ciljevi vezani za rezultate. Menti treba da postigne napredak u njegovim veštinama i u samopouzdanju. To je također uloga mentora koju ne treba da zaboravimo. Ponu savjet. Mentorstvo, po meni, ne treba da bude predefinisano. Naprimjer, da kažemo, ja radim mentorstvo samo tako što se čujemo mi jednom mjesečno ili 2 puta mjesečno pravimo sastanke, pa dalje šta uradiš. Nažalost, takve su većine mentorstva. Ne, kako ja radim? Najprije se čujem sa potencijalnim mentijem, čujem čime se on bavi, koje su mu ambicije, koji su mu ciljevi i ostalo. Vidim kakve su njegove obaveze i slično, kolika je njegova volja, motivacija, koliko brzo želi da nešto postigne i tek onda definišemo dinamiku našeg viđenja i načine viđenja. Nekada to bude i 2 puta nedeljno, nekada bude jednom nedeljno, nekada obično bude recimo sat vremena, nekada bude sat i ili 45 minuta. Dakle, sve zavisi. Ja ne mogu da kažem mentiju koji, na primjer, radi u firmi i koji završava master studije da dolazi kod mene jednom nedeljno. Ne, mi onda napravimo malo drugačiji plan. Ukoliko neko traži posao i hitno mu je, zašto bi on čekao da se mi sastanemo jednom u 2 nedelje? Ja njemu treba pomognem konkretno da on što pre reši taj problem. Također, odnos se ne završava unutar tih sesija. To je jako bitno.
Znači ja svojim mentima dajem mogućnost da me pozovu, pitaju za savjet, da zajedno prođemo neke aktivnosti. Zašto bi oni sad čekali sesiju ako nešto može da se reši u recimo 5 minuta, jer ja sam prošao kroz neku situaciju. Sad već imam solidan broj ljudi kojima sam bio mentor, pa oni to mogu i da potvrde da sam uvek dostupan, ako ne u istoj sekundi, a onda gledam da što pre im pomognem da reše njihov problem. Kako to izgleda u praksi, još konkretnije? Naprimjer, mentor sam ženi koja, hajde da kažem, želi da postane influencer u određenoj oblasti i ona radi, snima se, pravi klipove s određenim proizvodima. Ja kao mentor joj pomažem prvo da sadržaj bude bolji, da bolje iskomunicira tu poruku sa publikom, dođe do više publike, a također joj pomažem na tom putu da ostvari partnerstva sa organizacijama sa kojima ona želi da sarađuje. I kada dođe do toga, ja joj pomažem i da sastavi portfolio i kako da iskomunicira to mailom i kako da odgovori potencijalnim saradnicima i kako da se ponaša na sastanku. Dakle, to je ceo paket usluga. Ne mogu ja sad mom mentiju da kažem, evo, sad sam ti pomogao, videi su ti viralni, primetilo te mnogo ljudi, aj sad snalazi se kako znaš i umeš. To prosto nije dovoljno i nije korektno. Toliko o ovoj temi, javite mi se, pišite me ako imate pitanja, pišite u komentarima, možete me naći na bilo kojoj društvenoj mreži, rado ću vam odgovoriti svemu vezano za mentorstvo, pretplatite se na ovaj kanal, a mi se čujemo i vidimo narednom prilikom.